Co to jest wyczeźbiołka? Co to jest wyczeźbiołka, miarkuje pewnikiem każdy Polak, co był sam nie gadać o tamtejszych, o Ślązokach, ale nie każdemu ten przymusowy hotel się naisto zdoba. Dajcie pozor. Taki na ten przykład Engländer albo Szkot. Kiedy ci one chcą się karnąć na zapiątek, na ichni weekend, sam do nas do Polski, weselnie ci one mają radę Kraków albo Warszawa, to je ich flugblaty, te ci blank moderne foldery ostrzygają, alarmirują przed nimi, znaczy się przez wyczeźbiołkoma. Rządzą im, co by słepać gorzołaj no kajsik we hotelu albo we zakamaconej chałupie. Pompuczku broń, co by żaden pod żadną załogówką nie wylazować po słepaniu ze chałupy. A ludzie, które mieli już przyleżytość trafić w Polsce do wyczeźbiołki, opisują ta przygoda jak coś ich podanego na tref ze UFO. Co wiek opaternie, pole kutku, depto ulicą, ze srogą uciechą i stykaj mu ino się żywnie zdo, a tu oraz blanko leniego takiego dziwokiego, błyskającego autoka wyskakują poruch obleconych na modro stworzeni, którego dają dosia takim jakiś ich zgrzytającym głosem. Zwobiają cię raj do szczotka, a następnie przekludzają cię do czegoś, co do złudzenia przypomina pomieszczenia na jakiejś innej planecie. Tak ci miło sprawił kiedyś jeden młody Carlos Michael z Manchesteru, Brighton albo Glasgow, który sam na nasze wspomnienie napoczyno się jąkać i szwandrusić. To naisto prawdziwo hruza i festelno sumeryjo prawi z bobkami w galotach dalsi. No i przodzi wodną ci brauza, ale woda kiedy śni ciurliko jest blank zimno. Za tym przykręplują ci twoje grace do czarnego prykola z korzanymi poskami. Bez łoka mrzik ze twogą i że to jakiś ich eksperyment biologiczny albo napocznięcie jakiejś ich sadomachistycznej orgii. Dalsi to jest ino gorzej. Ganz einfach człowiek leży całkimi godzinoma, kamractwo takie ci barzy łośliwe, nie ma piwa ani telewizora, a na przydowek z rańca wystawiają ci za wszystko pieronem srogi rechnąg. A próbowaliście panoczku dowiedzieć się, uznać, kaje się to naisto są, pytam się tego istnego. Plac Jana! Wszystkie powtarzali plac Jana, na ten dźwięk tych słóweczek miajkiec kulą się wezeclu. Na wszeli zdarzeni próbowali ci się są do wszystkiego przyznać, ale żaden nie rozumiał, nie miarkowo po anglicku. Powtarzali minocieniem okej. No i gorszejsze, że mnie nie chcieli tam stela wypuścić, nie chcieli mnie uwolnić, a że do czasu kielich wyczeźbią. Michael chyto się za palicą, obierto się nią z niedowierzaniem. To jest okropne, to jest sprzeczne ze prawami człowieka. O jakiemu sprzeczne z prawami człowieka, pytam się go opaternie. Adeś nie było znojcie panoczku Ojgien, kto to widział, wypuszczać blank czyśbego, zagranicznego, tym bardziej anglickiego turysty na ulica o 7 roku, tuż to dydzisz dioseckie bestwienie się i krzywdowanie. Przeca oni po to się sam za moimi kamratoma do waszego kraju przykulwitą, co by być dokna blank czyśby. Nerwuje się weselnie ten całki Michael ze Manchesteru, Brighton albo Glasgow. O sprawią Eugen Smioków.